ប្រគេនសំណួរដល់លោកចាស់គ្រូគឺពីខេត្តបាត់ដំបងមានកណាមិនចាស់សូមប្រគេនសំណួរមួយថាពុទ្ធបរិស័ទតែងតែធ្វើបុណ្យហើយលោកអ្នកប្រាជ្ញទាំងឡាយតែងតែថាការធ្វើបុណ្យនេះរមែងនាំយកបុណ្យទៅកើតនិព្វានមកយើងខ្ញុំកណាសួរថាបើបុគ្គលដែលស្លាប់ទៅហើយការដែលយកបុណ្យ ទៅកាត់ភពខាងមុខនឹងយកទៅដោយវិធីណាកណានចាស់មានបណ្ដាញកណាចម្រើនញោមចម្រើនពលីអ្នកនៅបាត់ដំបងសួរអ្នកប្រាជ្ញទាំងឡាយនិយាយថាបុណ្យអ្នកធ្វើបុណ្យតែងតែនាំបុណ្យកាន់បុណ្យនឹងទៅភពខាងមុខទៅដោយវិធីណានឹងគ្រាន់តែជាពាក្យនិយាយប៉ុន្តែបុណ្យណាវាចេះទៅនោះសត្វនឹងក៏វាគ្មានទៅដែរនិយាយដល់មែនទែនណោះបុណ្យនឹងគឺជាកុសលកម្មដែលយើងធ្វើ ធ្វើនឹងវានៅក្នុងសណ្ដានចិត្តនឹងឯងវាអត់មាននៅឯណាទេយើងមិនបាច់ឆ្ងល់ក្រោយពីយើងងាប់ទេដូចយើងមកកើតឥឡូវនេះដែលយើងបានអត្ថភាពជាមនុស្សនេះនឹងបុណ្យបញ្ជូនមកហើយណាយើងមិនបាច់ស្ពាយបុណ្យមកទេបុណ្យនឹងវាផលិតឲ្យយើងតែម្ងណាយើងមានជីវិតជាមនុស្សនឹងជីវិតតន្ត្រីនឹងគឺជាកម្មជារូបសុទ្ធកម្មជារូបរូបជីវិតតន្ត្រីដែលយើងរស់នៅរាល់ថ្ងៃហ្នឹង នឹងមានពីណាអ្នកបកកើតឲ្យបាយទឹកមិនអាចបកកើតបានទេអីក៏មិនអាចបកកើតបានទេអានឹងកើតពីកម្មរូបរាងកាយយើងកើតពីសមុទ្ធានបួនកើតពីចិត្តជាសមុទ្ធានកើតពីឧតុអាកាសធាតុអ្វីៗខាងក្រៅជាសមុទ្ធានកើតអំពីកម្មជាសមុទ្ធានមួយទៀតអ្វីដែលជាស្នាដៃរបស់កម្មនឹងយើងផលិតអត់បានទេឧទាហរណ៍ដូចយើងបាយក្របភ្នែកមួយចាចក្ខុចក្ខុនត្រីនេះចក្ខុប្រសាទនេះដែល ដែលវាជាស្នាដៃរបស់កម្មណាទៅពេលដែលបែកភោងហើយមិនអាចផលិតវិញ្ញាណបានទេដាក់ភ្នែកសិប្បនិម្មិតបានប៉ុន្តែចក្ខុប្រសាទដែលជាលទ្ធផលរបស់បុណ្យដែលបង្កើតភ្នែកមនុស្សយើងហ្នឹងគឺអត់អាចបង្កើតវិញ្ញាណបានទេហើយជីវិតតន្ត្រីយ៉ាងដែរតែដាច់ខ្យល់ផឹងហើយមិនអាចស្អីមកបង្កើតវិញ្ញាណបានទេពីព្រោះវាមិនមែនជាស្នាដៃរបស់យើងវាជាស្នាដៃរបស់កម្មចាស់ពីមុនមក ឥឡូវយើងមិនបាច់គិតថាយើងងាប់ទៅបន់ជួយមិនទេរស់រាល់ថ្ងៃនេះយើងមានស្អីដើម្បីរស់ខ្លួនឯងដេកលក់យើងបានបញ្ជាខ្លួនឯងឲ្យរស់បើហតិយៈនឹងវាអត់ដើរទេកម្មនឹងមិនញ៉ាំងបេះដូងនឹងឲ្យវាប្រព្រឹត្តទៅរាល់ថ្ងៃទេសុទ្ធតែយើងបានអីរស់រាល់ថ្ងៃនឹងបានអីខ្លាំងអញ្ចឹងយើងរាល់ថ្ងៃនឹងរស់នៅដកដង្ហើមចេញចូលនឹងរស់នៅដោយសារបន់ចាស់អត់ដឹងអ្នកខ្លះបន្ទោសបន់បន្ទោសធ្វើបន់បានបន់ហើយច
mình bị nè ao tê hay dân mới cả mau nè khác cả mau chlat cả mau miền tỉnh nhà chlat anh ấy muốn xong bon chlat bị buồn mau hay xu để bị tam na thấp bị miền bị tam na tê vì chỉ phải chạy ao phải để sân thị mau nhang đòn prom chẳng thể mà đòn sầm bát bỏ mình nấu nước miền buồn thì mới cái tệ sầm bát cái tệ sầm bát nó cứ cả phải để sân thị chỉ mình nấu nè xu thời dân từ xoay rồi cầm nát nó mau bị nè vợ bon mình bị chuột mau tê nô bộ bọn mình chỉ phải chạy thì nó dưng tôi tiêm tia bị nè họ đối sát để chà nó vì ở miền bon cục quan nằm bay và đại sơn thị chia mình nô nó su tha tôi to ba chỉ mui nè sát nó ruộng nó vì tôi to ba chỉ mui nè bon vì mình cục quan thề nó ruộng chẳng tới bon cục quan cao chỉ sát để chà chẳng tới bon cục quan cao mình nô men bắn cao máu cò chẳng tới dưng tôi chỉ mui nè hay bậc cầm nào nâng bảy niệm chia máu bảy ayu để thối bậc cao khla niệm miền bậc cao khla niệm cò nâng cứ bon bác có sang mau riêng khuôn chẳng chỉ vượt dần rồi thằng ngày nắng bác có miền bón ruột cả miền đôi mà xin phạt chào cho ngay tam chặt ba này ná và lột sân ba này ná bởi đồn đang bị cạo móm ai kèng mà sử tụ sân ba này ná bởi tao ruột cho bác liền là hốt á kèng là lạc móm người hào ngọp ấy nấu thế bởi mà xin phạt lột sân ba và bởi mà xin chờ rong chỉ vượt ní ọt ai chứ ọt ai bởi lột bị bảy ngày sân khai việc sắc việc tông ấy chăm bị chạy việc xa lần với nhà bạn này nhà bạn này à cầm nọ phần nè phần đằng ấy nông lô miền ấy tình bạn thế để xa ấy để xa chỉ việc nít tạ tay đợi bon nâng chẳng mà mình bỏ sai ấy cho anh thế đừng để phần này còn thà bây giờ chọn đăng bon để từ nhà cuộn nó với mở ắt khơi đó bạn gì vấn đề dân còn tại như dây bị bắt chẹp bắn để dân ru mà này mà dây bị sầm bạt buôn thì mới cái tệ sầm bạt nó cứ ban và để san thị chi mà nuôi nó dân ắt ban từ sâu ban là na cái bị bon bị chuột màu thế bon với ban màu tam ấy còn tại vì chi phải chạy
thì họ đôi Atman thì giấy nó khai posa để này thế tại sầm lén trên vi việt sự để nhận nhóm cổng để snap nó mà xưa tha sầm lén Atman nó về họ tam về vô tận đó nắng thôi về ở đó lệ bình chân sầm lén nhưng về ở ban phải giao ấy sao hay bậc cao nồng này tam bất sầm lén Atman lư mình ban mà rồi mai tới như vậy nè có vấn đề việc con tệ bắt đầu tên lần này từ tam propon để bắt nó sầm lén Atman thì vậy nè về rồi luật này này thế tại ở đây để chạm bán con ta chỉ chờ ron bằng nó thế hay sầm lên để trên pi vật sự nhiệt nhôm nó cứ chia sầm lên để trên pi mình nhớ là bao nhiệt nhôm nó thế men sầm lên nhà tham áp toán này nên chẳng với con để chỉ ca thọt chầm long ta ri ai bón đôi khnề chẳng ở tê ha mùi tiệt bón đây mình chôn tới ở tê ha là tham áp nhà mình sẽ tham áp chợt thà hello how are you rồi có sọc sà bài chia tê chẳng tham áp chợt sân sân nơi cái lạnh tu sạp mà hay nhiệt nhôm đập ba tầm bóng sắp từ lưu tớn tớn chọn mở khơi thả sọc sờ bài chia tệ sư thật ta à so nó không tu ra sạp mà nó nghe về luật trình từ từ chồ nó không tu ra sạp nhận nhộm ở thế à so nó về trình nó tu sạp nhận nhộm ta hai bên tu sạp nhận nhộm ở chỗ bên chỗ phần không ai thế vì ở school đầu tiên nó trình mà buồn trùng vì tôi là miền tân ở đây vì bật to kia từ chẳng nam mấy bon cha nơi tại cha tại đại thế vì rồi luật rồi lấy ở hai tại vì chỉ phải trái ở mấy cái lang chạm bạch speed tới nằm ở thung lũng đây hai cầu vượt miền ấy sầm rạp speed đây bị pro chỉ vật ngoạp tận ná về rồi lột tận năng về ở miền tây ná tiệt tệ tại vì bây giờ trái ở bờ đại sơn thị là con ông khục thay hay bờ đại sơn thị năng về ở miền ấy chia sạt lộ hay speed bồn sen bị sạt lộ to từ tiệt tệ bờ đại sơn thị năng hay chia tu bị bạ rồi bỏ bồn để mà đòn miền ta ô cả chia sạt sẵn bàn bàn trâu vô bồn tổ sạp sao miền trắng này lớp bậc đệ chỗ tệ dừng sạp bị chuyện năng tới hai trâu bậc đệ san thị không phục tham mày su tha tu bậc đệ san thị năng ạ vì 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 bon tham ách tha tu bậc đệ san thị năng hái vì chỉ vì bạ rồi bỏ bon nó vì chỉ phò bỏ bon nó hay bỏ ăn miên bon tế bậc đệ san thị không nở ruộng su tha ta nở ruộng năng vô ấy tu ca tha vì ăn miên vô ấy tu ca thế à tu bậc đệ san thị năng hái